Nyob zoo peb tsoom kwv tij sawv daws, hnub no peb tuaj mus xov naj kab nyuj puag pem roob, peb tuaj txog ntawd no ces peb tseem tab tom dua khaub hlab yuav mus pav laj kab nyuj, peb tseem tab tom thiaj tuaj saib laj coob tshaj plaws na. Peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, yuav txog lub caij sau nyuj sau twm ne, yog tsis txog caij tso tshav ces peb yuav xov laj kab los kaw nyuj na, nyuj txog pem, peb txog puag pem laj roob tab tom dua khaub hlab yuav pav laj kab nyuj. Hnub no mas ntshe ib hnub sab kawg nkaus li na. Peb tsoom kwv tij Hmoob coob kawg nkaus, tab tom dua khaub hlab muaj ceem kawg yuav pav laj kab. Nyob nws no, nyob nws no hnub twg xov tau tag nej mam cab mus rau kuv. Yog koj mas ib tsam peb mam mus rhuav cov ntsa. Peb luv loj npaub. Hais cov hluas, cov hluas txaj muag. Peb lam hais li neb, lawv txiv tuaj txog ces nej tsis muaj dab tsi tuaj txiv na. Koj tus twm ne. Koj hais lus ntau ntau tsis lawv quaj hu niam laus nej mas. Tuaj rau xyuas kwv sawv los. Koj rab kuv tsis paub yoom, koj rab tsis paub yoom, cas tsis paub, paub yoom. Mus tsuag muab txiav lov thiab, cas koj txiav lov thiab na. Mus txiav ntoo twg? Txiav ntoo ntawm lawv ces txiav koog ntawm no. Txiav tau mam kwv tau los no ntag. Qhov ntoo. Hab los noj puv hnab nyuj. Meej meej. Nyob zoo peb tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws na, hnub no ces peb tuaj xov laj kab nyuj txog puag pem roob no, txog puag pem tej vuas hav no, kho siab tshaj plaws li. Hnov me noog ib tag kis tshav ntuj tuaj ziab kiag tej npoo roob tej ntug liaj ntug teb nej pom no. Hnov me noog dab laug, me noog daum, me noog ntxias teb quaj zom zaws mas kho siab tshaj plaws, tig rov mus rau ces sab tim Nplog. Nej pom qhov hav pw pawg lug nram tej kwj ha ib yam li no, mas thiaj li tsis yog teb chaws toj siab thiab, kho siab tshaj plaws li na kwv tij na. Peb tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, yog tias leej twg nco txog tej teb chaws toj siab puag pem tej roob hnov tej daum dab laug toj siab quaj quaj kho kho siab puag txheej los, ib yam li cov txheej laus thaum ub ces peb teb chaws no tseem tshuav na, tej hav zoo dub nciab li no los rau sab roob yam tim tej no los peb xov laj kab nyuj, peb tso nyuj tag nrho. Tsam no kuv tuaj ua ntej tuaj saib laj kab ces peb tus laj kab yog tus nyob ntawm ntug teb nej pom na, ntawm no ces yog kiag ntawm lawv ntug teb puag pem tej roob toj siab no ces twb nto laj na, laj ces lub pem no xwb. Tej me tsawb nyob nyob rau tej ntug kwj ha no mas ib tag kis me nas txheeb nas liab qab mas dhia nplooj tsawb plig plig plog plog xwb kwv tij. Thiaj tsim nyog yog teb chaws toj siab thiab kho siab tshaj plaws li. Raws li peb tsoom phooj ywg pom no ces ib yam li tej no ces yog lawv tej roob teb, Ho peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws ua teb, lawv tuaj ncaws tag, cov nej pom nqeeb tuag daj daj no ces twb yog lawv tuaj ncaws lawm, ho cov liaj nej pom nyob ze ze no ces yog lawv tsis tau ncaws. Tej rooj teb no mas thiaj tsim nyog yog rooj teb toj siab thiab kho siab tshaj plaws na. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog nej leej twg twb tau nyob pem toj siab nyob pem roob, ua lub neej nyob puag pem yaj sab, ces nej yuav tsum paub tias tej no yog dab tsi. Ib yam xyoo ces nyob rau peb teb chaws Nyab Laj txog lub caij uas hli ib mus txog hli plaub hli tsib ko ces peb ib tsoom kwv tij sawv daws tab tom hlawv teb muaj muaj ceem na. Raws ib yam li nej pom no ces yog yus hlawv teb ces kub toj, raws tej roob uas yus tej qab teb ntug teb. Tej no ces yog peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws cov uas nyob rau yav toj siab thiab twb tau nyob pem toj siab dua los lawm es tsam no ho mus nyob txawv teb chaws los sis mus nyob nram nroog lawm, nej yuav tsum paub thiab nej yuav tsum nco txog yus lub neej puag thaum ub ua neej nyob rau puag pem tej toj roob toj siab mas txog lub caij hli plaub hli tsib ces yus mus hlawv liaj hlawv teb kub toj kub hnyiab rau tej qab teb ntug teb, muaj me qaib qus me nraj yij los nyob ntawm tej uas yus hlawv no nrhiav kab nrhiav noj ces ib tag kis ces quaj kho siab kawg nkaus. Yog tias peb tsoom kwv tij sawv daws cov twb tau nyob pem toj siab dua los lawm ces nej yuav tsum paub thiab nej yuav tsum nco txog nej lub neej uas yav tag los xwb. Mus rau puag nram tej kwj ha toj roob kwj ha li no los me huab tseem pw, tag kis sawv ntxov ces tshav ntuj qhuav tuaj ziab kiag xwb yom, ces me huab ha tseem pw cuag tsis li puag nram tej kwj ha no tsis tau sawv los. Rau puag tim ntuj dub dub tim no rau tim cov roob siab siab no ces yog mus sab tim Nplog na yom, peb tsoom Hmoob yom. Peb lub neej nyob puag pem toj siab ces peb tsoom kwv tij sawv daws cov uas twb tau nyob thiab tau pom dua los lawm yuav tsum paub txog tej thaum yus ho twb tau hlawv dua lawm thiab yom. Tag kis no ces kuv tuaj saib laj kab tuaj txog tej no kho siab tshaj plaws li ib yam tej yus muab nej peb tsoom kwv tij sawv daws muab hlawv hlawv tag li no, tsis tshuav tej taub, tej xyoob tej me ntsuag ntoo me me uas nej hlawv kub tsis tag ces nws tseem nyob nplawg ntias cuag no. Thiaj tsim nyog yog teb chaws toj siab thiab kho siab tshaj plaws na peb tsoom phooj ywg Hmoob. Yog peb kwv xyoob nrad los lawm. Ob nyuag. Peb tsoom niam txiv, tsam no peb tab tom tuaj txiav ntoo mus xov laj kab. Txiav puag nram hav kub hnyiab no mas sab tshaj plaws, tab tom ntov tus ntoo yuav vau vau tam sim. Tab tom ntov ntoo tuaj mus xov laj kab puag sab roob sab tod khwv tshaj plaws na. Ntoo vau hlo tsam no. Sab tshaj plaws kwv tij, peb cov tub hluas Nyab Laj no nquag tshaj plaws. Khwv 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 ntawd no mas xwb pw dub tag. Khwv tshaj plaws. Ib xyoos txog caij no mas ua laj kab mas sab tshaj plaws yom. Npaum. Khwv tiag tiag kwv tij. Kwv tej xyoob tej ntoo los nyob tej txaus siab no mas kho siab tshaj plaws, zoo saib tiag tiag na. Tab nej tsis paub tias lawv yog is, nej tsis paub tias lawv yog is ka. Nyob plawv kom mas sab neeg tshaj nyob plawv kom. Thaum ntawd peb kwv npawg Paj cov ntawd mas peb peb leeg peb kwv ib tug lawm, nkawd ob xeem muaj yuam plawv xeem yuav tuag, kwv ib tug. Ua los tsis no, tsis nqa tsis yuav tus tso xwb. Khwv kawg nkaus na tsoom kwv tij na, peb cov niam tsev sab teb chaws Nyab Laj no mas yeej coj muaj peev xwm xwb. Txawm yuav kwv xyoob kwv ntoo cuag li txiv neej, yuav ua li cas los lawv ua tau tag nrho na. 12 sis tav su khwv tiag kwv tij na. Hnub no tav no los tib tau noj su tsam no twb lig tshaj plaws na. Khwv tiag lauj. Tsam no mas tsis muaj leej twg xav piav lus li. Tsis no saib peb sij hawm ntoo tag phom kev teev ib xim yuj los. Koj tsis pw, thaum koj tso li ntawd tag phom kev nga. Tham twb mus, twb tias yuav mus nram hav xu, tag kis has, tab yog mus kuv ho nrog Tham tsis mus nram hav xu. Nyob Tham tsis tsis tau. Peb tsis xov txoj kev. Peb xov kiag txoj kev ntag hos. Mus Kaus Loos tsis tuaj, mus Kaus Loos cov luag mus hlais mus Kaus Loos. Kaus Loos thiab Vam Naj xov tom chim tswv yig twg puag nram teb teb. Ntxhee Nkaub twb los. Ntxhee Nkaub npau taws tshaj yuav luag tsis laus nram tej kwj ha ntawd. Cov dub dub kom qhov dua na lawm has. Cov dub dub no nws zoo zoo. No, koj pem koj hla. Tom tom tsis mus da lawv thiaj tsis coob npaum ntawd ne. Vam Muas, tab tom hlais hlua yoo pab laj kab nyuj. No es nws ua nws tsis tau. Tsam no peb cov xoo ces muaj hnub nyoog ces haj tseem tshuav ntej cov, haj tseem loj tuaj, haj tseem thaij tsam ntxiv ntawd thiaj paub. Peb mas peb thab tag peb dim hauv tshuav ntej cov. Nej yuav tau dim os, nej mas hnub twg tsis tau yuav poj niam tso tsev mas tau teev. Hnub twg nej muaj poj niam peb cov no peb tsis thab plab. Nej cov ko nyob pem tsev no. Nej cov tsis thab plab yom, ib sij hais ib raug ub ib sij hais ib raug no. Luag hlob tas tsis tas nrog thab plab lwm. Tsam tsis mas thab txais twb tus uas tsis nkaum hlo li txais tseem tau ncaws ab ncaws taw thiab. Txais mas txais pab txais kuj muaj kuv thiab. Txais tau ob ncaws taw es koj haj tseem tau ob nkaug nrig thiab ces. Kuv mas yeej tso nrog ib mos. Yog niag hluas nkauj ntawd. YouTube, koj tus YouTube cas? Koj tus YouTube cas qhia peb pab koj thawb koj thiab koj thiaj nce sai os. Thaum twg tau nyiaj ntau mas yuav npias mas hu peb tuaj nrog koj haus. Kom nyab dees npliaj tag nrho peb tsev Hmoob cov muaj xi mam no ib leeg ib lais koj. Tag nrho peb cov Hmoob Yaj Koob no ib leeg ib lais koj na. Koj ntov ib txhiab plob hnub. Lawv kauv tau zoo no ces tuav hlais. Hlais ko, no mas niam ntxawm tswv peb hlais ko. Ua saib tas teeb xwb. Tam no ces kuv ib tsoom kwv tij sawv daws, lub hnub twb yuav poob qho twb yuav tsaus ntuj na, peb xov laj kab ib hnub tas no ces tam no twb yuav tsaus ntuj, hnub twb dai tim npoo ntuj no ces peb yuav los mus tsev, lawv ib co lawv kuj los mus ua ntej thiab tab sis tshuav peb ob peb tug peb mus xov puag pem laj roob ces peb nyuam qhuav los no thiab. Peb ho los laj qab, lawv ib co lawv ho los mus ua ntej. Tam no kuv ho los mus txog tim tsheb, ho chaw peb tso tsheb ces peb los mus tsev xwb peb tsoom phooj ywg. Xov ib hnub laj kab no mas sab tshaj plaws li no peb tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws. Peb yuav tsheb ces peb tso kiag ntawm qhov nej pom no. Tso cuag li no xwb na. Tshuav peb tug kwv tij lawv kuj tsis tau los thiab, tab sis kuv los ntej ces ntshe kuv yuav caij tsheb thiab. Kuv yuav mus ua ntej tom no mus tim tsev los kuj tshuav deb deb thiab, yog ntawd kuv yuav thov mus ua ntej lawm. Ib chim lawv los lawv kuj mam rov qab los. Mam sib ntsib rau peb tsoom kwv tij sawv daws, nej txhob hnov qab uas pab txhawb kuv thiab na yom. Ua tsaug ntau. Nej yog tus nej sib txuaj kev. Pab no mas yog lawv kiag tag nrho pab no mus mas. Lawv tsis tuaj kem peb tav lawv tuaj nrhiav. Tav kiag ntawd los peb nkuaj lawv tsis tuaj yuav. Niag phom nyuj, niag phom nyuj. Sab tshaj plaws thiab cab nyuj tau rau ib hnub tas no, ces mus lawm puag pem laj. Sab tiag tiag tsoom kwv tij sawv daws. Nyuj mas los nplawg ntias no los tseem tshuav ib co coob tshaj nrad tib tas tsis tau los. Peb tej nyuj nyob teb chaws Nyab Laj zoo nkauj tshaj plaws, mab cov nej pom no cuag li mos lwj zoo nkauj tshaj plaws na. Qhov peb tshav no tshuav ib tug phawj xob zoo nkauj tshaj plaws, tias nej twg nyiam thiab xav tau mus ua nyuj sib nraus thov noog tau kuv coj nej mus saib. Cov phawj xob zoo nkauj peb tshav nyuj na. Nyob zoo peb tsoom phooj ywg Hmoob, peb cov niam txiv kwv tij sawv daws. Hnub no peb tuaj mus lawv nyuj mus tso pem nkuaj, qhov nag hmo peb xov xov na. Ces lawv, peb ho lawv mus tawm pem kev lawm ces lawv ntaus raws kev, peb ho rov qab mus caij tsheb puag nram qhov nag hmo qhov tag kis no kuv kuas peb sawv daws puag nram lawv cov liaj nram no na, peb tuaj deb kawg nkaus. Ob peb lub roob ob lub hav taug cov roob tim no, tuaj tim no tuaj tim no, deb tshaj plaws. Peb tsoom niam txiv kwv tij cov uas twb tau nyob rau sab teb chaws Nplog khiav pem uas Suav teb los, los nyob rau Nyab Laj qaum teb, nej pom tej roob tej hav no nej kuj yuav paub. Thaj chaw uas nej pom tam sim kuv thaij peb sawv daws pom no ces txawm yog sab uas peb txwm, nej txwm hnov hnov thiab peb yog niam txiv peb uas sawv daws yeej paub, yog sab uas Muas Peev, Muas Meeb, Muas Theeb, Muas Laim nej txwm hais ntawd na, sab teb chaws cov tsev pawg lug tim nej pom no ces yog sab uas puag txheej los thaum ub peb cov niam txiv kwv tij sawv daws peb khiav rau cav ces Suav teb los, Suav Tuam Tshoj los rau sab Sov Tshoj no ne, peb txwm hais li ntawd na yom. Ces yog cov uas tsev dawb vog thiab yog tej roob tej hav no. Ntawm no peb tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws na, yog tias nej peb cov niam txiv kwv tij uas laus, cov hluas ces yuav tsis paub tab sis yog cov laus tawm lawm, nej yuav paub thiab nej yuav nco txog tej roob tej hav nej ib txwm nyob, nej ib txwm khiav tsov khiav rog los dhau, yog tej roob no ntag na. Mus rau no ces no puag tim lub roob uas pov pov huab tim nej pom tim no ces txawm yog lub pov peb cov niam cov txiv txwm qhia tias pov Fab Kis nkuaj, pov Fab Kis nkuaj ces lub tim no thaum ub Fab Kis tuaj teb chaws Nyab Laj ces Fab Kis ua Fab Kis lub yeej nyob tim no ces muab hu pov Fab Kis nkuaj ces pov tsav dub nciab tim no ntag na. Mus ces sab no ces yog ces mus pem peb hais tias Lais Tsau, Laus Kais, Mws Nyem. Ntag peb tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, mus rau ces tej roob tej hav dub nciab dhau mus thiab mus laim sab tim no ces mus peev sab tim no ces yog tim mus rau ces tim Nplog na. Tod ces ho tim yog mus tawm lub xeev twg kuv kuj tsis paub thiab tab sis mas yog nws ho sab mus tim Nplog lawm. Ho mus sab dub nciab tim no ces yog mus txog ntua ntawm qhov lawv tias Muas Meeb Muas Laim Muas Theeb no na. Muas Theeb ces nyob ze ntawm no, ho lub Muas Meeb ces yog nyob kiag cov tsev nej peb txwm pom no. Peb tsoom phooj ywg niam txiv sawv daws yog tias cov twb nyob dhau los lawm nej yuav tsum paub txog tej teb chaws no xwb. Tuaj txog pem tej roob no kho siab kawg nkaus, thiaj li muab xov tooj los thaij rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na. Peb tsoom phooj ywg sawv daws tuaj nyob puag pem roob no ces kuv yuav qhia ib qho chaw uas yog tias nej twb saib hauv nam hauv movie lawm nej yuav pom. Tuaj txog puag pem laj no, lub laj loj loj raws nej pom cov roob laj pem ko, ces ob peb tug ntoo pem ko, lub laj ko ces yog lub kiag ntawm cov roob ko los hauv mus sab nraud ces nraum ko ces yog nraum uas Tooj Thu nyob es Tooj Thu tuag na. Peb teb chaws no yog qhov chaw ko ntag na. Uas nej twb pom hauv movie Tooj Thu tuag, Tooj Thu ua dab los hem Tooj Thu cov neej tsa lossis poj niam me nyuam. Ces Tooj Thu nyob nraum ko na. Peb tsoom phooj ywg sawv daws yog tias leej twg nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, nyob rau Muas Theeb ces nej nyob ze sab Muas Theeb ces nej yuav tsum paub Tooj Thu qhov chaw. No tsis yog tias lam hais na, no yog cov laus thaum ub lawv ib txwm piav dhau ib txheej rau ib txheej los ces kiag Tooj Thu lub tsev uas thaum ub raws li kuv hnov kuv niam kuv yawg lawv piav mas nyob kiag ntawm roob ko hauv, qhov ko ces yog Tooj Thu qhov chaw nyob ntag. Yog tias nej uas peb tsoom kwv tij sawv daws yog tias nej ib yam li hais nej quan tâm thiab nej xav paub los nej soj raws kuv thiab yog tias nej yuav kaum ntau thiab nej nug ntau no muaj ib hnub twg kuv coj, kuv muab sij hawm coj nej mus saib Tooj Thu tej qub chaw Tooj Thu ib txwm nyob thaum ub thiab kuv nug lawv cov laus kuv mam kuv muab piav qhia peb kwv tij sawv daws. Raws li lawv cov laus lawv ib txwm qhia mas Tooj Thu lub tsev thiab Tooj Thu tuag thaum ub Tooj Thu ua dab caum caum lawv no mas nyob kiag ntawm roob ko sab ko los hauv kiag ntawm cov sab tau kub hnyiab tab sis nyob deb dhau los ntshe yuav tsis pom. Yog tias muaj sij hawm thiab nej ho quan tâm txog no los kuv coj peb mus saib nyob kiag tim lub pov nej pom tim no peb tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws. Peb tsoom phooj ywg sawv daws, lawv nyuam puag pem laj los txog nram kev no pom ib tsob txiv pos siav zoo nkauj tiag tiag na, liab ploog da rhuav li ib tsoom phooj ywg pom los xwb. Lub caij no lub caij uas hli plaub, hli peb tag nrho mus kiag hli plaub txiv pos daj siav dab vog, tej tsob txiv pos daj loj loj li no mas noj tau qab thiab laj siab tiag tiag no. Cov txiv pos no nyob pem yaj sab pem toj siab xwb tsis muaj li tias tsis muaj tshuaj noj ces yog noj tiag tiag, noj txiv ces yog txiv tiag tiag. Kuv coj peb sawv daws mus saj seb yuav qab zoo li cas na. Raws li peb pom no zoo nkauj thiab haib npaum li peb tsoom phooj ywg pom no na. Txiv pos txiv tau hlawv tiag tiag na, peb txiv pos nyob sab teb chaws Nyab Laj, qab laj siab tiag tiag. Yeej tsis yog tias lam tau lam hais thiab lam tso dag peb tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws na. Tag li cov nej pom siav dab vog no ces lub twg los lub noj tau huv tib si ntag na. Txawm tias tsis tau siav los noj tau huv xwb yog tias yus xav noj. Ua pos tsuaj. Kuv yuav coj nej saib tias txiv pos qab npaum li cas. Tab sis ua ntej no de ob peb lub nej pom tso na. Ib hnub no yus mus ib hnub los sab sab qhia dej, lossis yog qhuav qhuav qa ces pom tej tsob li no los de kiag noj ces yeej tsis muaj ib yam tsis pom tau. Raws li peb tsoom kwv tij pom no, cov txiv pos kuv yuav qhuav de kiag. Saj seb zoo cas na. Tsim dog dig kiag na. Qab tau laj siab tiag tiag na ib tsoom phooj ywg Hmoob cov kwv tij sawv daws. Tshav ntuj tuaj raug kiag thiab los tshav kub kub kawg thiab. Ntshe noj ob peb lub xwb kuv yuav tau nkaum tshav vim tshav kub dhau lawm. Tsob txiv pos no loj tau ntxim qab tiag tiag. Qab kawg nkaus na peb tsoom phooj ywg, tsoom kwv tij sawv daws. Kuv coj peb saib, nej pom cov txiv pos no loj npaum li cas na. Saum tej no los me txiv pos siav cuag li nej peb tsoom phooj ywg pom no xwb. Cov txiv pos no mas qab tau laj siab tshaj plaws peb tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws. Yog tias nej twb tau nyob pem toj siab, twb tau noj dua lawm yuav tsum paub xwb, nws qab heev li na. Yog tias nej sab teb chaws tsis muaj ces pab nej tu siab na. Yog tias nej teb chaws muaj ntau ces pab nej zoo siab thiab. Vim tias nws qab heev li. Tsis hais tias lam tau lam dag peb tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, yog tias leej twg tau noj lawm thov ho comment xuống bên dưới để cho tsis tau saj lawv ho paub tias qab li cas thiab. Tsam no twb tav su thiab ntshe kuv tau mus thiab. Tshuav ntau tshaj plaws na saum saud. Peb tsoom niam txiv sawv daws, tsam no kuv los txog tsheb lawm ces ntshe kuv mus tsev lawm na. Es peb ho mam rov sib ntsib dua lwm zaus thiab. Thov peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab yom. Peb mam rov sib ntsib dua lwm zaus na.